Pulisya conduci Oplan Galugad Alina Zamboanga City Jail in antes aga. Cuantos mga kutsilyo y ice pick ella puede kumpiska kanila. El personal sa Zamboanga City Police Office encabezal di ila jefe, el Police Superintendent Jomary Albarico. El personal del Zamboanga City Public Safety Company ya endereza Alina City Jail para conducir el chequeada con el mga preso. Uno por uno ya manda sale con el mga detainees. Ya manda anay kanila cinta apuera na di ila basketball court. Iya chequea con el di ila mga cuerpo. Ya mira también sila con el adentro del mga celda. Ya abri con todo el mga gamit de estos. Si tiene ba mga escondido mga kontrabando. Después de cuantos minuto, ya puede sila encontrar con el mga cosas agudo, como este mga kutsilyo. Pero no man sila puede encontrar mga droga prohibido y mga pusil na celda donde sila checa. El City Jail tiene más de 2,000 hombre mga detainees, mientras tiene más de 60 de estos mga mujer. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.